la conciencia de las clases, cuál de todas sentirá qu'es la culpable. Seremos cómplices, seremos cómplices, seremos cómplices. Cuando veas vacío cualquier parque y no pueda remendarlo ningún sastre, ¿quién saldrá con sonrisas a la